Bella vecchi trapani semigranas e siamo tornati con un nuovo episodio di disegna il pokemon Si inizio io sboom Tu boom mamma mia sbam bam bam Akab Si se te sbrighi però questo tempo scorre I spaghetti Tanto questo giusto così lo puoi fa Ok poi E' venuto bene Vero Falso Aspetta Che cosa no dai l'hai ruminato L'hai ruminato Vabbè comunque No non potete non indovinare sto pokemon Tangela Tangela favolosa cobesta Vabbè No pokemon Allora Così Si Quello sarebbe stato Eh Ce sta eh Ce sta eh Mo faccio questo Giallo Tutto giallo Pare più l'altro sai Aspetta Che faccio Qua è nero Qua manca questa Che cazzo è Fatto Non si capisce in cazzo È il tuo tangela Ah no non è quel tuo Però vedi che lo fanno così Oe ti sembra così Che cosa era flareon Si pare molto di più cosa Chi pare Pari nessuno Fanno poco schifo No no Vaporeon Jolteon Che è quello là D'elettricità Non mi pare proprio una cagata Si è proprio quello BAM Questo gioca all'Udinese Beh figo sto con me piace un botto Si con me però è una pippa Da vero è una pippa È una pippa allucinante E si fa sempre spelle contro la Roma Tra l'altro eh 10 punti a chi l'ha indovinato Gioca all'Udinese Si fa spelle sempre contro la Roma Eh Eh Che cosa è vero questa cosa Una vagina Mamma mia È lui È lui Hai rotto il cazzo C'è una bestia È Pinsir Mamma mia Troppo bello Cioè lo può bene bene Vabbè Esaceramo Ma vediamo l'altro come lo fa Dai vediamo Dai Il mercedito Il mercedito Per forza Voto È lui questo L'hai rovinato cazzo Gli ha fatto una cosa Se l'hai rovinato Viene bene Viene bene Vabbè ci stiamo lì eh Eh sì Giusto Da parte la testa sì Eh Si aspetta eh Ah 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 Che forte si sa Aspetta aspetta Vabbè dai Se non si capisce così Cioè Mamma mia Ma orrendo E poi No Oh guarda questo quanto è fatto bene Questo era fighissimo Ha fatto da paura Si Guarda tutta la coda È troppo bella Regà Guardate la coda qua Perché è giallorossa Perché è tutta la mia La pittoria Ciao È un Charmander Che comunque Si dice Charmander Ciao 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 Ti devi guardare il verso Ciao Ciao Comunque Charmander Che è il mio Pokémon preferito Forava Questo Questo era forse Bello mamma mia Bello Bello Perché erano Pinspiri Capito Come fosse Tutta la gente che non si può fare Che non si può fare Le piffe Che era l'altro coso Cabuto Cabuto Eh pure quello Quindi non è cabuto Vabbè i colori Non sono i suoi Eh porco due Rovinato Eh vabbè fallo va Tanto a te tutti i Pokémon facili Ah sì certo Beh Eh basta Non so più che fa Vabbè dai Se capisci più o meno Lo cattura a Brock È una certa Eh Sighter Sighter Dai Dai Sb... Beh No Mo voglio Che cazzo dice Allora Non dobbiamo sbagliarlo Cioè c'è pure tempo Di staccare La penna Per quanto può essere Difficile sto Pokémon Il bianco non c'è Vabbè faccio grigio eh Difficile Oh ma sono presa Troppo comoda Eh perché Wow È lui È il magnifico Dratini Mamma mia Che Pokémon difficili Che gli capitano Fanculo Eh per porca puttana Vai vai Questo è difficile È facile Perché rosa Pekekek Vabbè fa affonculare La gamba Andiamo fatta Come se Questa cosa che merda Mi è venuto Questo è l'altro Di Pokémon più figli Che ci stanno Ma che cazzo dici Mazza È poco di sé È figo proprio Poi tutto No Poi tutto fuoco Tutto fuoco Oddio che brutto Tanto fuoco Tanto fuoco Anche qui Non è il primo Il secondo Tutto fuoco Cambia colore Vabbè Oh eh Qualcun 2 Dai come cazzo faceva A farlo In 45 secondi Rapidash Lui è rapidash Dai è difficile questo Scatronio Io credo Incredibile Che cazzo Mi hai fatto perdere tempo Perché te ne serve molto Per farlo È finito È finito Aspetta Ma che brutto Madonna È proprio sbileggo Che cazzo hai fatto Hai riuscito a farlo De merda Eh Vabbè Ci sta Sì sì Pari Koffing Io ho un sorrisetto Per favore Eccolo Allora Cos'è quello che faccio Giochami Giochami E poi tutti addormì Gli glipa Gli glipa È a lui Esattamente Pam Non dai Questo non è difficile Ho capito però Mi sono rotto un attimo Il cazzo Cioè Ok ci siamo Stiamo il cazzo Abbiamo cominciato Più che altro Capitana Affancuro Cioè C'è perdo tempo Solo A fare i dettagli Ma perché infatti Fai i dettagli Ma basta che fai Quello che c'ha in testa Guarda che c'ha in testa Bello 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 Diciamo che l'ho un po' rovinato Alla fine Però Sti cazzi Grande Mamma mia Sì è lui È lui È lui Si vede Si vede È cupone Cazzo di pittore Vabbè Vai Vai porco Due Per favore Ultimo Vabbè Non puoi dire Questo è facile Vi fa duali Guarda Pure le gambe Guarda come cazzo C'è là Lo spazzo a neve Può fare Queste gambe Che cazzo hai fatto Lo so Non lo so È un misto Tra Victreebel E il pokemon Che sta disegnando C'è bella Un'ala Tipo da angelo Un'altra da diavolo Che era Sì È la bocca Che dici Può essere utile No Meglio fare Una scritta Vabbè Ci sta Golba Porca puttana Che dolore Può capire Oia Mi sono distrutto Allora Comunque Per oggi è finita Sono stato Il più bravo io Molto più bravo io Comunque Stavolta Veramente Ho fatto schifo E niente Noi ci becchiamo Al prossimo video Lui fa paura Quindi Sarà tipo Alla fine del video Farà La musica quella là Se vi è piaciuto Lasciamo 2500 3000 like Lui tossisce Le grazie È tutto Ciao Metti gravani